to me. Putting out Tuesday, of course, teaming up with UPB Wine and specifically bonake the dance. 15 mizuzu ibethele intsibika 10 o'clock lexesha lobana ke singene kwisandla sethu senceba ngoku ke singene kwinkqubo yethu where we shine a spotlight on community projects ezenza utshintsho olukhulu ekuhlaleni. Siqhubeka ke nokukhanyisa isibane kwimibutho nakubantu abenza utshintsho oluchaphazela uluntu lwethu ngendlela apha ke entle. Namhlanje ke sijonge umsebenzi omhle nowokwakha uluntu owenziwa ke yiMgwalana Development Forum. Lo ngumbutho ke osandula ukusekwa kwaye ke injongo yawo kukuphuhlisa impilo yezentlalo noqoqosho kwindawo esihlala kuzo. Abantu through advocacy, empowerment, participation and collaboration. Le forum ke isebenza ngokusondeleyo noluntu, government departments, stakeholders kwakunye ne-development partners ukuqinisekisa ukuba ilizwi loluntu liyavakala kwaye neemfuno zabantu ziyafezekiswa. Bakholelwa ke ekubeni abantu kufuneka bathathe inxaxheba kwizigqibo ezichaphazela ubomi babo kwaye nemotto yabo ke ithi we listen and we act. Namhlanje ke sakube ke sincokola in fact noMasiza Yengwa, yena ke ngumlawuli wale forum ukuze sive ngakumbi ngomsebenzi abawenzayo kwi-community nakwi-youth and women empowerment, advocacy, education support, community safety kwakunye nezinye ke inkqubo ezijolise ekwakheni uluntu olungcono. Mhlekazi, masikubulise wethu sikwamkele inkosi kakhulu ngoba nathi enkqubeni namhlanje. Andikho mhlekazi if mhlambi usifakwe kwi-loudspeaker okanye ukude nefowuni yakho, but khawuzame nje usondela because sikuvela kude. Yes, siyakuva ngokubhetela nakunakuqala. I'm struggling, but I'm not sure if your volume is very much low or you are far from the speaker of the phone. I don't know. But to be quite honest with you, I struggle to hear you kakuhle, and it's going to be a problem because I'm trying to think into yobana inoba kunjani kumphulaphula ekhaya xa ndingakwazi mna ukukuva. Yes, ndiyakuva ke ngoku kakuhle kakhulu futhi. Right, masiqale ke bhuti nencoko yethu. Xa siqala ke le ncoko ndiyafuna wethu ukusixelele ngakumbi ngeMgwalana Development Forum nokuba ke yintoni ne ekhokhelele ekubeni manibe nizawuseka le forum. Development Forum mhlekazi sithe sowujonga imeko abantu baseMgwalana abaphila phantsi kwakhe. For ixesha elide ufumana uba umzekelo iinkonzo sometimes zike zidlula apha eMgwalana ziye kwezinye iindawo. Ke ngoku akho nto uthi uma mhlawumbi uyahamba ubheka kwenye indawo ufumana uba apha eMgwalana imeko yakhona itshintshile. Yasichaphazela ke loo nto leyo mhlekazi, saqonda no asikwazi ukuhlala nje sisicwaka abantu behlala phantsi kwemeko engeyiyo ngokungathi abangabantu balapha eSouth Africa okanye abavoti. Yasichaphazela into leyo, saqonda no asifawukuhlala nje masikhulume lo mbutho ukuze abangumlomo wabantu uye kurhulumente sithethe uphethela abantu. Nje noba sikhe phezulu singangeni kuyo into details, zeziphi mhlambi as challenges abantu baseMgwalana ufumanisa into yobana you know what, yenye yezinto lena chuma eyaqonda into yobana we need to form this forum so that sizawukwazi into yobana sikwazi ukuziphusha ezingxaki at least zenzeke zona eqeleni ezaba yintsusa yobana nqakasana nibe nizaba ngabantu abazawuqonda into yobana masenze le forum ezawukwazi into yobana ke ibe lilizwi lethu ukuze sibe siyakwazi ufumana inkonzo ngakumbi essential, if I can put it like that. Into mhlekazi enqonda yandiyatsha kakhulu ufumana uba ndithi noba endihleli ndindodwa ndizibuza uba le nto isesiphathina iminyaka yam ngoku ndina-50, ndi-more than 50 so indlela
esakhula idlakadlaka imeko kunokuba le minyaka le yam ufumanisa uba indlela endakhula ndimane ndicela i-2 rand apha endleleni for ezi moto zidlulayo ndilungisa indlela isedlakadlaka nangoku. Kwaye imeko yayo andiqondi uba ngaba umzekelo ivuleka indoda ngoku yiyona nto inqondo uba like iye yandichaphazela kakhulu. Eyesibini ke mhlekazi enqondo uba nayo ndithe ndoyijonga ndafumanisa uba iyandibulisa noxa njena umzekelo zikhona iminqadadana izindlu ezityayo kusekho abantu abatredayo nangoku bekhalela imicimbi yekhaya. Okwesithathu into endiqonda ndibala ke mhlekazi wam ezi zinto zizimfuno zabantu. Okwesithathu ngamanzi iye ezo zinto ezo zaqonda uba zikhalisa kakhulu ufumanisa uba ngaba abantu bethu basaphila imeko engayazi namhlanje imeko yeliphi ilizwe na kuba ngongathi mhlawumbi abantu apha eMgwalana abahlala kwi-South Africa. Ezo zinto ezo zikhale zasichukumisa kakhulu sekonda no asikwazi ukuhlala nje ke mhlekazi kungcono sibize okanye mhlawumbi sithethe noburhulumente ubukhe noburhulumente ke sawukwazi ukuthe asinawukwazi ukuthetha noburhulumente kuzintlalo makubekho esi structure esi esizawukwazi ukuyana no kurhulumente siphethe izithoro zabahlali. Ndiyafuna nje before singene kwimoto because imoto yenu ndiyayithanda kakhulu ithi we listen and we act. Ndiyafuna ukhe usicacisele into yobana what do you guys mean xa nisitho xa nisithi we listen and we act. Just ukukhumbuza mhlawumbi umphulaphula omameleyo naye ekhaya into yobana iMgwalana indawoni and iphantsi kompumasipala. iMgwalana mhlekazi ikufuphi nendwe iphantsi kwamalahle amelahleni local ministry. Okay. Ya xa abantu abaninzi ke bazi ke emachubeni xa ubheka emachubeni uvela apha kuseMgwalana. Okay. Xa usuka sendwe so yilali yokuqala xa ungenayo apha uqala ilali so siphantsi kwamalahleni local municipality. Ya ukuzama ukucacisa le moto yethu xa ndizama ukuthi listen and we act. Inkolelo yethu isisile forum ikholelwa into yokokuba ngaba masive abahlali okokuba ngaba bathina singayi phambi kwabahlali mhlawumbi siye nezinto esicingele okokuba ngaba zizinto ezidla abahlali kungcono siye kubahlali sithi bahlali All right. I'm not sure if I think yes, but masisi ungaqhubeka besiphungukene na. Okay. Ya sikholwa kumele uba basithi bahlali sifike sibuze kubo zintoni izinto ezibadlayo ncakasana. Sikoleke yonke lo information sifuna bahlali. Then ke ngoku sizama ukuyihlengahlengisa sijonge njengoba ngaba like into ethile mhlawumbi xa sisa eburhulumenteni ifolisha andayi-department ethile into ethile sizame ukuzibeka ngokwezigaba zazo. Then ke ngoku sisebenze ke ngoku laa nto ithi we-act ke ngoku emveni koba ngaba sisebenzile siphinde futhi sibuyele back kubahlali sithi bahlali laa nto benisithume yona ithi ushota u-1 no-2 no-3 iyenzile siphelele kule ndawo. Umzekelo ukunojonga lo mcimbi bentiye ndawuphakamisa ngaphambili xa bendisenza like introduction yam lo mcimbi ndithi ngowamanzi. Ndiyafuna ke siyile forum ke mhlekazi ukumbulela umthokamcimbi uJustice okwakhe because sifike naye senze inxaxheba kakhulu sathatha siforum sabheka phambili somabili simcimbi amanzi akhona ngoba leyo nto sithi like umzekelo simamela abahlali uba bathina senze. Le forum but Masiza ikwagxila kakhulu nakuphuhliso lolutsha kunye nabantu basetyhini. Ndiyayithanda ke because into enokuphuhlisa abantu basetyhini kunye nabantu abatsha it is still a taboo
more especially kwindawo ezisemaphandleni ezifana neMgwalana. Ndiyafuna ke ukhe usicacisele banzi mhlambi mna nomphulaphula ekhaya ukuba zeziphi mhlambi i-project and initiatives that you guys are currently busy with at this particular moment, and zincedisa njani to make sure that you guys fulfill the objective baseMgwalana as well as abantu basetyhini baseMgwalana. So yes, asithethe ujonga safumanisa ulutsha lwethu alinanto kwenza, ikakhulu yazifumana kwindawo zezinkolo. Ikhona into ngoku eqhubekayo, but iqhubeke loo nto leyo even before iforum ibe khona lena. Apho khona idibanisa abantu bonke isona ulidibanisa wonke umntu. Esazama ke mhlekazi nathi sile forum ukunkqonkqoza nakwiminyango karhulumente ngoba ngaba like umzekelo development mhlawumbi xa sinoba mhlawumbi kubekho something ezoba khona elalini ezoba ngaba like nathi sizoziqhuba kakuhle ukuxhobisa ulutsha ngokwezikili so that lungahlali nje kubekho something. Umzekelo kule vekthele umzekelo nje okhawulezileyo kule vekthele besinentlanganiso ibiveli powerful kunye ne-Department of Social Development iphakamisa lo mcimbi. Nangoku ngolesine lo siya kuwo lona bazobe khona bexhobile ke kunye nabaphathi babo bonke bezosichazela kathi inkqubo abanazo bona i-social development. Ba-unpack zena inkqubo zabo so that sizokwazi ukuxhobisa nolutsha even nomnye umntu ongoku. Okay, but Masiza, if ndikuva kakuhle apha kule ncoko yethu, le forum lena isekwe kuba nifuna ukusondeza iinkonzo kufutshane nabantu, niphinde futhi nifune ukuba lilizwi labahlali baseMgwalana. Ii-organizations ezifana nezi siyayazi into yobana ziye zisekwe kube kungu-zero budget, kungekho mali. Ni-organization okanye ni-forum edingayo mhlambi ukuncediswa in terms of finances so that nikwazi ufikelela mhlambi kula masebe kufuneka nifikelele kuwo so that azawukwazi ukuncedisa ukuorganize mhlambi i-community project, community meetings and etc. Mhlambi if you guys do need i-assistant ezalo, masiqale mhlambi sithethe nge-challenges enihlangabezana nazo within the forum in terms of i-finances. Mandibulele mhlekazi, uyibeke kakuhle xa usithi siyi-forum ezama ukusondeza inkonzo kutshane nabahlali noba ngumlomo wabahlali sewayishwankathela kakuhle injalo ngqo. Ii-challenges esinazo, enye into mhlekazi emandiyinantsike emandiyibethileyo besigqibo i-ofisi ngoba apha eMgwalana thina sinelali sine-ofisi nelandline yakhona yayinelandline yakhona kodwa sinazo ii-challenges yani ii-forum isekwe apho khona singena-budget khona. Umzekelo uba sifuna ukuhamba umzekelo sibheke si-attend i-meeting endaweni ezithile funeke sithi kuphe tasibhuti. I can imagine. But ke loo nto siyenza kuba sithanda ukuhlala le nto isedasi apha kuthi sijonge imeko esithila phantsi kwayo izinto. So yona nyhani iforum isekelwe under zero budget. Sentsho nonto yoba ngaba like kuba naxa silapha emoyeni njena sinoyivuyela into yokokuba ngaba umzekelo nobakho mhlawumbi noba ngusamari yothile ozothi hayi make ndithathe inambari mhlawumbi kamasibuza lena azohlala kunye nathi phantsi mhlawumbi asincede phansi phaa. Leyo singayivuyela le ndlela. Right. Sizawuyenza xa sigqibezela nje nencoko yethu. Ndiyabona into yobana ixesha lethu selisibethe kakhulu kodwa ke andizokwazi ukubana ndingawunyengezi lo umbuzo. But Masiza, niqale usebenza le forum lena isekwe ngo-2025 if I'm not mistaken, I stand to be corrected. Surely awukabikho mngako
umsebenzi eseniwenzile nisazama ukuzikhangela into yobana kanye sibheka kweliphi na icala, understandable so. But ndiyafuna mhlambi if zikhona izinto othi chuma noko ukusuka kulwanyaka besiseka ngayo le forum ukuzothi ga ngoku kwisemester yokuqala yonyaka ka-2026 at least nazi izinto esithi noko sesizenzile siyi-forum for abantu abahlali baseMgwalana. Ndikuvile ke bukhe wabalula into yobana ke there was a social development at some point ezokuncedisana ke with le youth development as well as abantu basetyhini bayabuya next week namanye ke amasebe nisebenzisana nazo. Mhlambi zeziphi i-activities esenizenzile naqonda into yobana you know what actually iyasebenza le nto? No xa nje wena i-forum lena isethwe kunyaka ophileyo uright izawuthola. Yeah. Kodwa eyona nto esifuni kakhulu asabi nanto mhlambi esithi i-tangible esize nayo ekuhlaleni. Eyona nto besipusha kakhulu besifuna ukumameleka eburhulumenteni. Okay. La okokuqala nge-2 kaMarch besine-meeting sinembizo apha elalini ibibizwe le-forum kunye nomeya uNkosi ebephaya echaza ibizwe le-forum ezinokwazi so wachaza indlela abasebenza ngayo siphakamise izinto besichaza iyona nto ibaluleke besifuni kakhulu kuba urhulumente busimamele uba ngaba sifuna ukuphila yintoni izinto esiza nazo isile forum okuphathele abahlali so sifumene ke leyo bangaba like simameleke eburhulumenteni sikwazi nokwazi bangaba like sikhona eburhulumenteni eyokona njengesiqala njengoku ukudibana nezidepartment umzekelo le-Department of Social Development yokuqala ukuba sihlangane nayo njengehlangane nayo kule epheleyo then sizawuphinda siyise bahlalini njengoku kuba ngabahlali nazo i-social development babone izinto kwabo like intoni izinto abahlali abazidingayo kwelihlelelako. What? Mhlekazi nje ukusikhumbuza nje namhlawumbi kukho umuntu omameleyo ngoku oqonda into yobana you know what ndiyarhalela ukuphosa esivivaneni ngaloo nto endinayo or uyarhalela ukuba yinxalenye yale forum njengomhlali okufutshane mhlawumbi siqhagamshelana nani njani? Inamba yethu mhlekazi ye-ofisi ngu-045 011 0108 0108 then ofuna unibamba ke esinweni ke ngu-071 500 9811 okanye ke usenobamba ke unobhalawa lapha eforamini ngu-072 634 2048. Right. Mhlekazi siyabulela kakhulu uthatha ngexesha lakho wethu sinqwenelela impumelelo kumsebenzi eniwenzayo for abahlali baseMgwalana. Right, that was uMasiza Yengwa yena ke usuka phaa ke eMgwalana community project forum ke esekiweyo uvile ke mphulaphuli ubana ke la forum isekelwe nje for ubana ke makube bazaba lilizwi nendlebe yabahlali baseMgwalana ngokujonga ukusilela kweenkonzo nezinto into ebekumele into yobana ziyenzeka kulaa mandla. Kutshilo ke wathi ke yilali le esondeleyo ke kumasipala waseMalahleni Local Municipality. Mhlawumbi wona mhlawumbi phulaphula ukufika sisigqibezela with our interview khona on our Facebook page Vukani Community Radio. Later on uzayifaka koSaphokazi as a podcast phaa on www.vukanifm.org.